Tes mohon bagian mic satu aja yang hidup ini. Cek. Cek cek.
Shalom. Selamat hari Minggu, Amanginang. Atas nama Pendeta Perhalado mengucapkan selamat datang. Selamat beribadah kepada Bapak, Ibu, Saudara-saudari, dan tamu gereja kita yang ikut serta dalam ibadah ini. Tuhan Yesus memberkati. Ada orang sudah mulai martang yang mahita di bagasar rohat tabi. Amin. Tepuk kama masuk, mari dihita sian nomor 392 ayat sada rodi ayat tulu. Tes. Ende hon ende naim baru di debata jauh baik asasa dasa do petubu salut along angani kita luhun siamunan dosa sude musuh nain mata di hati gorana di joloni parbegui di ingo debata jawa sini roh naik sadi paut kasih tongana di balsona peneliti imadida ajol maun pangisini korni biyo di tanda Tuhan di debata tanah toto surah-surah mengemuna namong ingat totano bagi armaso aramuna memuji debata toto
Tuhan Yesus Kristus, doho goar niton di perbadia, na tumo palangi doho tanoon. Amen. Sayingot ma ale Jehovah akadenggan ni basam, dohot asin ni roham, aisian na rogi do akkay, asa unang marsurak-surak akka musuk kumidaaw, ale de batakku, marhapos at tuho doaw, sayunang pailaaw. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan de bata amanami na di benua gijang, para si rohan na sumurong, namadok muli ate mahami tuho siyan nasa rohanami, ala diyo ko anak mo na sasaday tumatean tumoko pami, asa unang mago na purseya di ibana, alay asa hanguluan sa leleng na dinasida, tatap mahami ale amanami, ibagasan anak mo Jesus Kristus, nagabihabadyaon dohot hatigorad di hami, say-say sa madusa nami sa luhut ala ni pilihan na sudenggan, na pinilihon na humoko pami, sepeleng mapinggol mututang yang nami, jala asi maroham di hami, marite-hite anak mo Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Kudul mahamud. Maredehita. At unang huja berhu ale Jesus, asamudarmu manguning honahum, tunatu dia nama pardosa marhapurusa. Di maini puji otormu, adohota ditaini aku tupar punguan nina inokomu dohon mudarmu. Tatangi huma patik ni debata di minggu sadarion. Ima siap patik patuluhon dohok lapatanna. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon guarni debata yang kusuture dalana. Aihona humna dosogot akka na marsineyang di guarna. Dia do lapatan ni ondo. Ikot dihabiari rohatta debata. Jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang olohita mamurai. Manang manulun-nulun, manang marujar-rujaran naroa, manang marpangasi, merhite guarni di bata. Ay di natar sosak, doho di tangiang, doho di puji-puji dosi dohonon guarni di bata. Itap ni dosa na, atong rak mangidogo gomahita tuadopan ni di bata, hobar tu patik nai. Ale Tuhan di bata, say pargugoy mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amen. Mari dehita. Lea si tutu doa ala ni dosa ke lo jaja
ala soraka pojok pikiraki di bata parolongi umbege angguki alani olong nai malu holong nai alani olong nai malu holong nai alani olong nai malu dinaro galumbangi manela toruki nonenong ngomsoluki nonenoti ala Yesus dongaki menado komiki alani olong nai madu dosata nagudangi diadopani debata martani yang mahita ali amanami jala debata nami na di banua gijang pergogo na suatu dosan perdengka bahasa doho jala ro disaliling nililing na do asini roham say marpamuati maroham dihajahaton nami jala say unang beingot akka dosa nami ay jojo dohami mardosa marado poko jala jojo do husung kuli hami rimasmu marhite siap pangalusion nami di hatam ali Tuhan Jehovah si unang paingot-ingot pangalusion nami unang alang asini roham si rupi mahami ho ali Tuhan debata hation nami pelua hami jala sesa dosa nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Baga-bagani debata taringot Tuhan sesan di dosata. Songonot dohatani Tuhan Jehovah. Nunga diarsahi hoau marhite-hite sian akka dosam. Jala nunga dilojai hoau marhite sian akka hajahatomu. Au tutu, au sadiri manalase akka pangalosim alani hadirioku. Jala dang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapoma di debatana di gijang. Amin. Kudul mamu. Mari dehika. Dia Tuhan Yesus salpudo sudina nado
do nang do so nang tua riko doroko kumara topoto Jesus kutua kudito buso di sesatu aku doa kadosaku nang aledo ngandito bus nang Dia doho surgu sude asonangan dino di Yesus ale dong aki sai golo muda na pato di sonang niro hana sumurungi di sesatu aku akadoso kunang aledo ngandito busnang Hatani dibata dagabi epistel di Mengkuta Sadarion tersurat di Psalmen 120 sada ayat sada rodi ayat walu tasahama marsika soring tangiang nalom niroha tusi jaga Israel ede hananakok say mangarana pido mataku dopa akadulu siad dia do ulaning ro pangurupio tuau dang tagamon luasanna tarsuladi pakmu dang tagamon nok matani si jagaho Jehovah do si jagaho Jehovah do perlinggo mamu dilabung ni tangan nasiamun Say jagaon ni Jehovah doho siyan na sa parmaraan. Say jagaon na do todim. Ido sahat na martua do na tumangihon hata ni dibata jala na upiopsa. Amen. Tabigay ma ide puji-pujian siyan kor ina.
Mare dehika. Tes. Sayurana pidologi asurasiani rohalugamogi nangi asia Tuhani sito papalung utautan teropangurupion Datar sulan di muda di loas Tuhan mi nasodung modumi totong aposi debata dan olono matanan sayono dinagana Tahati dako ma haporsiaw tay. Songonahin natin dako ni dongata sa haporsiaw di sadok pertibion. Rak mahita madok. Au porsea di dibata Jehovah. Ido ama parguguna suatu dosan. Na tumo palangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus. Anak ni dibata Jehovah na sisadai. Imana tinubuan di si Maria. Nagabi-gabi siaton di porbadia. Andorang suabuhan. Ido tuata na tumaon na bernit. Di panguman di silatus. Nama terpaca rebana di hau pinor silam. Na tua tu turun di tanong. Na mulak mangulu di hari patuluhon. Na manai ku surgo. Lauhun sul siamun di debata Jehovah. Amanai pargubona suhatu lusani. Di simay mana pe mamulak sugot tu tanoon. Mahumi halak na mangulu do na mate. Au persea di ton di porbadia. Jala adong sarang huria na badia. Huria kapandi halak Kristen akan na badia. Do diasani dosa. Do diakai na mandok. Mulak mangulu sugot dani halak na umate. Do dihanguluan na surasuda. Amen. Udul mamu. Tabege mati ting namasa di huriata manipak nasa mingguan. Salam. Dihamuna amana minanami ruas ni huriata. Songonomma titing ni huriata, titing HKBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda. Di minggu remis kere, minggu sadarion tanggal 5 Maret 2027. Topik di Pitori alani haporseaon. Naparjolo di hari Senin tanggal 6 Maret 2027 di Patupa pertangyangan di sektor Pitu di bagas ni keluarga Munte Inang Borumanulang. Di sektor Walu di bagas ni keluarga N Siahan Inang Borumanurung di hari Selasa 5 di tanggal 7 Maret 2027 pertangyangan sektor di Patupa di sektor Tolu di bagas ni keluarga R Manurung Inang Boru Siburian. Doho di hari Rabu tanggal 8 Maret 2027 pertangyangan sektor di sektor Sada di bagas ni keluarga BT Silaban Inang Boru Siaturi. Di sektor 2 di bagas ni keluarga Calos Situa BE Simbolon Inang Boru Simajutak. Doho di sektor Onom di bagas ni keluarga J Sinaga Inang Boru Nenggolan. Alamat Boima Taida di Diting ni Huriata.
Poin na paduahon, hobar tu data na masuk tu huriata, torop ni ruas na marulang tahun, di bagasan minggon, godang na 42 halak. Hata ni debata, ia menatar surat, di 2 Tesalonik tolu ayat tolu, songonom mahatani tu hatta. Alai haposat do Tuhani, patugon na do rohamuna, jala ramotan na do hamu, maralohon na jahati. Tusude ruas ni huriata na marulang tahun di minggon hupasata ima selamat ulang tahun panjang umur saya debatama madongani hu nama masu-masu. Poin dapat tuluhon anak lahir di hari Senin tanggal 27 Februari 2023 di bahasa-bahasa haut tuhata sada danak bawa di keluarga P Panggabian inang boru pajaitan. Ipas do danaki sok songoninang naturasna pe. Nasida maringan di Jalan Serayu Gang Serayu 12 RT 20 Tanah Merah. Masuk sektor Pitu. Di hari Selasa tanggal 20 Februari 2023 di bahasa-bahasa Tuata do sada danak boru di keluarga B Situmorang inang boru sinaga ipas tu danaki suak songoninang naturasna pe maringanan nasida di perumahan Gayatri 2 nomor DD 32 Lok Bahu masuk sektor Walu. Poin papaton jemaat pindah mamuka sadarion pindah huria ma keluarga Dolen Bielpet Sinambela inang Nani Sugiatno boru Sigalengging Rapdohot tolu halak danak pindah tuhuria KBP Si Ordang Resort Rogate Distrik 9 Sibolga Tapteng Nias maringanan di Talangsari Gang Famili RT 01 nomor 75 masuk sektor Pitu. Poin na palimahon, jemaat marumur 70 tahun. Dung sidung titingon tapatupado pasahat ulos turuas naung marumur genap 70 tahun tapasahat tu amang Dr. Andus MP Simajuntak inang borusial lagan. Nasida di sektor Walu. Paunopon konven dan family gathering HKBP Distrik 27. Obar tu program kerja KBP Distrik 27 Borneo di Patupa Konven Dohot Family Gathering HKBP Distrik 27 Borneo di tanggal 6 sampai 8 Maret 2027 di Hotel Mesra Samarinda. Dari Senin 6 Maret 2027 pukul 10.00 WITA di Patupa Konven Pangulo Nago Tiki HKBP Distrik 27 Borneo maringanan di HKBP Tenggarong. Napapituhon undangan Eporus Time di hari Selasa 7 Maret 2027 pukul 19.00 sampai 21.00 WITA di Patupa pemberdayaan warga jemaat oleh Eporus HKBP maringanan di HKBP Merak Samarinda Kota pinangidohom matugan ruas Asamad Dohotisa. Napawaluhon undangan rapat PGI di hari Senin, Rabu 6 sampai 8 Maret 2023 di Patupa rapat PGI Persekutuan Gereja-Gereja Indonesia wilayah Kaltim maringanan di Hotel Royal Park utusan Sian Huriat Tamad Dohoti Rapotima amang situa Hamunte Dohot amang situa S Aritonang. Poin dapasiahon ibadah PPND Regional 2 di hari Sabtu tanggal 10 Maret 2027 di Patupa do ibadah PHD Napo Sebulung Regional 2 maringanan di HKBP Sentosa Samarinda alani pinangidohom matu ganub remaja Napo Sebulung Asaria Madohoti ibadah PPND Regional 2. Nasapuluhon basar dan konser mini mahasiswa Dies Natalis daftar penyewa gedung jadwal organis dohot prokantor dohot titing parepengon boy mataida di titing nangadong di ser di Hitaganub
Songonima titing di huriata saya di pasu-pasu tuhat tama huriana. Naik pe marsada mahita di bagasatang yang martangi yang mahita. Mau lihat itu puji-pujian di pasak rohanami tujulum ale Tuhan debata. Dialah asir rong ni rohami madongani hami. Saluhu norwas ni huriamon. Boitol hasami tu bagas gereja ali Tuhan di bagasak kai pasun. Siap bagas nami marsada-sada ali Tuhan. Ali Tuhan nami diragam di panggulmiton nami ali Tuhan dihuriai. Cai gurang duakan nama asali Tuhan. Diganu perwas ni huriam ali Tuhan. Alani hufasatami matutangam mundabade. Sude ke panggulmiton ni nguluni ruas ni huriam narung di HKBP Sentosa ali Tuhan. Sa sektor sada sa rodi sektor walu. Nang dia ke permingguan di huriamon ali Tuhan nima di permingguan sektor pertanian sektor. Nah di patupa di masing-masing sektor ali Tuhan. Saya homa nama dongan ali Tuhan. Homa nama ngaleon aka silas niroha di ganub keluarga nama jabuya ali Tuhan. Di sektor sada, di sektor pitu nang sungoni sektor walu, satu sektor walu ali Tuhan. Saya bayi mamerdala doh dengan pertanyaan ini di minggu marsugut ali Tuhan minggu naron. Sok sungoi mali Tuhan di ruas ni huriam. Nama ulang tahun di bagasan minggu ali Tuhan. Tung mas saya torop dua nama ulang tahun di ruas ni huriam ali Tuhan. 42 hala ali Tuhan. Sialani ali Tuhan upasatami matutangam munabade. Diakka ruas ni huriam na marulang tahun di minggon. Nang naso tersurat penasida di wartaun ali Tuhan. Toktong mahu pasatami tutangam munabade. Diakka na marulang tahun ruas ni huriam. Hodo ali Tuhan na mga leon gajang ni umur di nasida. Jala saya leon makahahi pasun na masay denggat tu nasida le Tuhan tu pudian nareon. Asa merlas ni roha ganup na marulang tahun di nguluna le Tuhan. Bonon namin umsenang di keluarga pe panggabian inang perjahitan ali Tuhan. Di basa-basahon asini rohamdo di keluargon danak bawa le Tuhan. Nang di keluarga be situng orang inang burus sinaga. Di basa-basa onasin rohamdo danak boru dunia sida. Sian habadi ommi ali Tuhan. Saya diloko doa ka basa-basa mi diganub namar keluarga, na dua keluarga onali Tuhan. Nusak songoni ma di padonganmu. Ya kana turas na pialu Tuhan na tung diloko doa hai pason. Mauliate ma di asini holong mi ali Tuhan na dua keluarga on. Saya dongani ma keluarga on oleh Tuhan. Lemahai pason di inanami oleh Tuhan. Asa buhi nasida tong marhai pason nasyakoi. Lumowi ma dan na baru sorangi oleh Tuhan. Saya may burmagudang jala lemahai pason di karat danaki oleh Tuhan debata. Tuhan debata manami narbangsa di Banwagijang. Suak songonido nang di keluarga dolen bielpet sinabela inang nani sugya no do da nasida tulu da nasida li Tuhan menanang pidda nasida tu HKBP Siordang Resort Rogate Sibolga atong homa namadongani nasida li Tuhan berangkatan nasida perjalanan nasida boy tulus merdala doh dengan sahat tu pasugit ali Tuhan di bagason hai pasun nasyakoi. Tuhan debata panamin bangsa di Banwagijang. Bonon namin nang amang MP Simajuntak. Natongon ditikon marulang tahun gonop 70 tahun ali Tuhan. Alani ali Tuhan mas say balga basa-basa di lako tu aman namin ali Tuhan. Ima dia kahahi pason. Dia kapare anak konop ali Tuhan. Nang dia kabasa-basa mi ali Tuhan, ngatung mas balga di day aman namion. Ila koroni nasida sampai gonop 70 tahun ali Tuhan. Ngatung bonus ali Tuhan anggotung di jalo aman namion.
Alani maulate situru pasatami tujulom na badir Tuhan. Di pangiring-giringmu di amang MP Simajuntak. Ale Tuhan di bata aman namin orang bangsa di Banua Gijang. Nang dia ke program-program pena dipatu pale Tuhan. Ima di konven family gathering di dipatupa di distrik 27 atau ba memerdala doh dengan seluruh nele Tuhan. Suak songoni manang menyambut epurus nanengro tu distrik onale Tuhan. Saya ba memerdala doh dengan perjalanan ni rombongan ni epurus amang epurus opuye epurus ali Tuhan. Botol hastu Samarindon di bagasa kahipason melalui perjalanan darat, perjalanan udara, toktong ma iring-iring rombongan ni ali Tuhan. Tuhan di bata namin ang bangsa di Banua Gijang. Ragam tahili Tuhan anak sibunon nami turo pa mo lebede. Ali Tuhan nami bulutong adong akaruas ni huriam na di bagasa parsahiton. Budang do ali Tuhan akka ditikon ali Tuhan dongan namin na di bagasa parsahiton. Karena di bagas nabi rupi ali Tuhan ng pola sedi-sedi leleng na sida marsahit ali Tuhan. Saya toktong mahubuk kami tutangam mo nabi ali Tuhan. Di ina nami nyonya tubing boros sinaga. Asa huma mangalak kahipason ali Tuhan di ina nami. Saya bay marhahipason ina nami ali Tuhan. Asiroham Tuhan. Lumobi keluarga na mangurus ina nami. Hetoktong maleon hiras ni roha ale Tuhan. Lao mangurus ina nami boy marhamaluman ina nami ale Tuhan. Sian asidot kolong ni rohami. Tuhan di bata namin na marabangsa di Banua Gijang. Nang hatamian no nang tarias di tonga-tonga nami. Say pargugoy maamang padita lao pasahatok katami ale Tuhan. Boy tarias di tonga-tonga ni huriaw na le Tuhan hatami. Tuhan di bata manami na bangsa di Banua Gijang. Pardo sa nagudang doham le Tuhan. Jumulo sa dosa pangalasan namin sa tamaham di julom. Matangyang elelet namin o pasatami. Walang marhititan ng Tuhan Jesus. Martangyak kami di julom. Amen. Dia makamang pasaton ulos baita tu amang Simajuntak nama rumur 70 tahun. Alam moloro aka keluarga boy ma rap 7 nong ale mangaradi ma bukede 750 tolu anong pitor mangaradi ma dungian nong romahamu 7 dohot muluboy di pudina ma kapoparamu adong loro kapoparamu na adong idia ma de kapoparamu na di Pudina mak Roma 7 Budo Alani tapasonang ma sona margodang mamang 750 tolu di jolo ma natutuay ya isaping nama inang sudah puparan na di Pudima jongjong ya di si manong rohami boy do nak kamu olo si man oke puparan na di toru saya turun mamang di toru Molate ma marede mahita sia bukede 750 tolu ayat sada tabayat tolu. Pakai musik mamang, musik style.
di pardalanan Yesus di jolokku gua nang bingolukku odo sombaoku lungsonang mardalan rapolo ubotoro takas panaguonmu diiring-iring odo kaki Sarodi ujung pardalaku tugu mau jonok tulang bumi. Dia apa ayat Patogoni Tuhan porseoku asa polito makirima tu surgoi patulus mardalaku tondimi maringan mania ubotodo takas panaguonmu iringi rikodola kaki Sarodi ujung di pardalaku tugu mau jonok tulang bumi. Mulia tema nang di Tuhata nang diho amang MP 5 juta gonok ma di bagasan tahun naliok man yan itu teh ala oma pertikian di Huria pasahaton tuho amang nanggok umurmu 70 ala yang gongga 72 jalan mate mulia tema di Tuhata oma na boy partikian di pasaton Huriata tua karuasna ganuk na marumur 70 tahun na yang mania mangihut sude sudut na poso tardumobi akasiga jang umur nang tanya kok kamu sude aka ruas tahun asa totong boy mangiduti songo kamu nang 70 tahun alani pasato ni Huriama songon ulos las ni roha ulos olok-olok ulos nang tuhata manang mamasu-masu ale parhitiam ma ulosi songon ni hatanina tua-tua ma dohonoku tinaba hausi dulang riang-riang di tabu-tabu asir rohani Tuhan saya totong mahamu di pasu-pasu Tuhan Sita batua ma parlinggo manisi borok amat tadi batado silio Tuha sudinak hamu hakapo paromu di parorot Tuhan Imma tutu. alani upasatami ma ulos lasni rohon Tuhamu sadarion atau ngamang permusik nami baik kamu magodang natari utusi tema alani menghadap turuas moho amang na tua-tua dokom ma pengalaman ningolum ali singkak padak ma unapaga jakku ikutlah anak-anaknya ke sini Shalom.
Puji-pujian hasangapon maule atema di sobaho rohata tu tuhata Jehovah Dewata di bagasa Yesus Kristus Tuhan si paluai di saluhut holong dot asini rohana na maulutusi boy hita mangihutus sude tata ibadah di bagasa sadarion jala ditikyon di pasahat Huriado tuhami tuau ulos lasni roha ala nunga marumur 70 tahun alanggo sesungguhna ngajalan 72 au alaina tahun ini kurang sehat tau gawe hudok koma tua mata pangula ditikina masugut hupabua ku telepon ma situa amang sidabalok na tanggal 3 donoangi boy do amang maulay ate ma nikku jadi maulay ate ma tong do nok kudu tangiang ni amang padita sudi akka pangula do takaruas boy hami jongjong di son di tikyon di bagasan hahorason alani holong ni Tuhata Yesus Kristus Sai diramoti di parhepasi mahami tuakar ina mangihut asa boy hami mangula ulaon na hobar tulomo ni rohani bata. Sok soni marah hatanami maule atema dihamu amanginang lumobi di padita nami dohot situ amang na pangula oras ma. Mulia tema tajalang mana sidang. Bulak mahamu tuhud dalam muna. Tapuji Tuhata, maredehita huhut tapasaha maapeliata. Sanitogu Jesus tondiki nagalei asa unang beau ganggu di panogu onai maradi yang doro aku molohu aposi nang sita non di pasonggop sajonong dotu aki nang sita non di pasonggop sajonong dotu aki. Seiring-iring Yesus au nagala situtu ditukali dolakanku di permudu berjum molo
Sai togu Yesus Adi parborsinganin Pai masa atau surga Ima ingonanai Jalai doku sogot Panoguna idiam Puji aku haologon Nitu atau idiam Puji aku haologon Nitu atau idiam Tangyang mahita, dami ni debatana sumurum sian saluhut na roha. Imana mga ramot yak kate-ate doot pikiram muna. Ibaga sa Kristus Jesus Tuhan tayo. Amin. Oras ma dihita saluhut na. Hama kamang do tamuinang hata ni Tuhata nanang saur di tonga-tongata. Ima turpuk jamita. Ima natar surat di Rom biduopat. Membuka maisian ayat sada 1 ayat 5 songoni nang ayat 10 tulu sahat tu 10 pitu tajahama marsika soring behama di rohatta ahama jupang si Abraham amatai taringo tu daging Daud do didok surati na porsea do si Abraham di debata gawi ima di rajumi bahen hati goranna aleha porsea do rajumon gabi hati goran anggo di jolma naso mangaradoti ulaon asal porsea ibana di sipitori na jahat Ayaut akka siraduti patiki gabi panean dang marguna haporsiauni. Jadi pesam ma baga-bagai. Dibaheni sian haporsiauni do baga-bagai asa sian asini roha do. Ay naing hot baga-bagai disadok peparan naing. Dada holan didongan sapatik ni si Abraham. Doho do didongan na saha porsiaon. Ay amani hita saluhuk na do ibana. Songonima hata nitu hatta. Hamwa kamang do taminang talumobi di mingguta songon topik di mingguta di pitori alani haporsiao. Molotaida dang apostel Paulus na pajongjokon ima huria Roma. Alai ditongos ibana do songon surat tu huriai di bagasa pakirimon ukap roha nasida asabeha manukol-nukoli pakobasion laho marbarita nauli jala memang dihirim do hapataran ni haporsiaon dia kaulaon na dengan ala memang ala nong dipalua di bata marhite-hite asine rohana dada marhite patik songot turpuk tai. Kita dibenarkan hanya oleh iman. Bukan karena perbuatanmu yang baik sehingga kamu diselamatkan. Alai alani haporsiaon. Dada ulau nadenggan bina ini si Abraham. Mamitori dirina. Tung haporsiaon do. Dipitori
Dada di jolo ni debata, di jolo ni dolma do. Artinya boy do honon ha porsiaon nai ido dasor hati goranna. Di pasitong debata do tahe nangaka pardosa dohot siulah hajatoni marhiti-hiti ha porsiaon. Hama kamang do tominang molo didok naking di pitori alani ha porsiaon. Molo mula kita tajahan naking di tonga-tonga ni turpuktai jalaboy idaon songod dia taringot tu parsiajaran ni haporsiaon na di patorang Paulus, Apostel Paulus marhiti-hiti pengalaman ni ngolu di si Abraham. Di jauh Abraham dipanggil di jauh debata. Gabe ditotop pemaimana songon ama ni huriai. Ama ni naporsea. Alay panotopon ni dang alani pangulon na. Panotopon ni dang alani nabinain na. Alay alani haporsiaw. Alani haporsiaw na togudo. Jala ido padan ni debata. Tu si Abraham marpinopariho. Songon bitang na ni langit. Jala ido to na di debata. Natape si Sarai boy dohonon songon na ganggu secara logis rahim Sarai telah tertutup tapi bisa dipakai Tuhan. Laho hasatani lasdi rohai. Mekel do si Sarai taringot tu padani. Ale taida ma si Abraham dapotan pasu-pasu dada taruli perjanjian ima si Isaki. Hama kamang do taminang ha porsiaw ni si Abraham diuji do. Ala memang aha pangujion ni dipangido debatado tu si Abraham asa mameleho na anak kon nai. Ala diudaho doing. Dengan ketulusan yang luar biasa. Jala si anima lulus ujian ima si Abraham. Allah mempersiapkan apa yang dikurbankan Abraham bagi Tuhan. Terlu mobi, molo taida, haluau tai, dada ala na mangulah patik, alai, ala na porseado na di padua, di batahita, di tonga-tonga ni nguluta. Na parjolo, keselamatan adalah anugerah. Bukan upah. Haluaun anugerah ni debata. Di tonga-tonga niya kajolma. Jala ido tahaposi di pardalanan ni ngulun. Natape sudah kita mempunyai pengalaman-pengalaman ni ngulu. Nasipata pengalaman-pengalaman pahit hacit. Tapi perjalanan hidup itu adalah sebuah perjalanan iman. Molo siya kasih tonga do kita mangulu. Molo burjuk o hinang. Molo dinggap po hinang. Holan na dipitori di batado. Ngulut taon. Madua hita. Siya di bata. Artina haluaon. Pasu-pasu doy. Haluaon si leon-leon doy. Haluaon na dipasatwa ka na porsea doy. Na bulus na mangulahon na kanedian. Bukan karena upah perbuatanmu. Dan hal sebagainya. Apalagi dia ke perdalanan ni ngulut tahun. Ragamdo akahamaulon nagabibui manggugay akaroha do pikirata. Sipata gabibui do tadok dang bersyukur hita di perdalanan ni ngulun. Bui do honota marha porsiaw kita alehola rosi tauni rapu ha porsiaw ni. Alain yang igilon ni debatasya kita behado asamanot tong ha porsiaw ni. Ala memang salileng mardalan ngulutaon pitor godando akan nasusa di tonga-tongata. Ale teruji do perdalanan ni ngului. Makanya hidup atau perjalanan hidupmu harus menjadi perjalanan iman yang kokoh di bagasa debata. Jadi ada gabe adong ganggu ni roha di nama ngulu nama kaporsia Tuhan ini. Tapi dia mah si Judas
Dang sanga ibana muba, burjudo ibana, di pardalanan saya payu Yesus, ale dang sanga muba ibana, pitor mate na ibana. Taida si Petrus, menyangkal Yesusi, ale memang adong do pertobatan na. Naing masong ni pardalanan dimensi ni ngulu ni Jolmon, berjalan seiring mangulu haporsial. Tarida may, nang ditonga-tonga niya ka keluarga, doa ka pardalanan ni nguluta songo sito Kristus ita. Dang tagamon pasti gumodang doa ka parukilon. Godang doa ka napait, godang doa ka nacit, boy do hita marsiturigan, doa ka lanasing masa doi. Alebihado kita bersyukur dan juga kita bersabar dalam perjalanan hidup. Itulah pardalanan ni haporsion. Hamba kamang do taminang adong do suami istri nasabil marnonang-nonang nasida. Didok nasida ma. Memang ketepatan amat tanaun birong songonau roama ningoma. Alai inatai bagak Roma matanay madok. Dido ibana ma inang bersyukur daw. Boy dapot tu ho. Semakin hari semakin ulido ho diau. Hape tiki mardongan pesek do igungmu sonari ngagajang ina. Las rohana tongkan tabado ulim. Lomor haku ina. Bama songon ina kan. Ina kan atar songonido hola dipuji itor songon na layang-layang name hiu tor malaipe name. Untuk itu aku selalu bersyukur karena aku bisa mendapatkan engkau uli pangalahom uli rupam ale Roma inatanay. Ya, bersyukurlah. Yang begitu kita syukuri, kita akan sama-sama nanti masuk surga inna nasida. Loh, bahasa di koko iko masuk gaber apa kita masuk surga. Loh, bahasa dang dibotoho. Naik ko sama-sama kita masuk surga. Lalu istrinya menjawab, bukankah hamba yang bersyukur dan hamba yang bersabar masuk surga? Ini mana tong? Ngomong amat tahun. Kamu bersyukur karena mendapatkan anugerah yang cantik seperti saya istrimu, seperti yang kamu puja. Sedangkan aku bersabar mendapatkan cobaan berupa suami rohana songoko. Ini mana? Neng dohonoku memang bersyukur dan bersabar masuk surga do. Unang holan ala nama tairwa inatai bagat dangi persoalan na. Ala neng huaraho di tonga-tonga ta behado madalani nguluan bersyukur. Hati be tetap bersyukur. Alai deng dohonon alai sabar. Jala ido pardalanan ni ngulu taon bersabar. Ahap ena masa ni ngulum bersabar. Dang dapo tak karejo peho bersabar. Dang dako dan sirokap ni todi peho bersabar. Ala memang songonido pardalan ng uluton. Marsika soring rodo akap orsurion alingot tamu rodo nang lasni roha. Gumudang di tonga-tongata. Songonido akap pardalana buama na mardongan. Ala dido nasida lae. Olo do karejo. Amima dah. Ngapala 10 tahun na mengangguron. Lu jai baina. Mau nyalai kerja, olo. Ada kerjaan yang kosong, cocok untuk jabatan lain. Maka nih, ima di pabrik racun ini mana. Belgado gajina. Mobil doho disian nong, supir pribadi. Ale karijo manong di pabrik racun pak. Roma dongan naon bulus rohana di bagian aha mawilae
di bagian mencicipi racuni ne mana. Neng dohodok kugudang do perdalanan ningoluon, si pata heran amale pengharapan, ale hamatean. Itu juga banyak perjalanan hidup ini. Si pata jala hidup perdalanan ningolut to namang do tamuinang. Semua akan kita hadapi persoalan. Airi puhamudo, saya songono kamu sehat. Bereng maju amang si majuta ki 70 tahun, 72. Songoni ma posona heraan dilau nama berengon. Ala ni posona. Ya kan? Airi puhamu bah, angwa bah, olak 70 tahun ambil petau tuan ngomong lihat dohonoku. Pa bereng mah. Selagi kita bersyukur dalam perjalanan hidup ini, ala memang nomor dalan ningulon hapor siao do. Moloholan logika yang kamu pakai dalam hidupmu, bagaimana ya? Sega do persauran, sega do hubungan tado di bata, sega do komunikasi tado Tuhani. Ala memang ido na jujut masa nang di tonga-tongat ta songon siutok Tuhani hita begitu banyak tantangan dan rintangan yang selalu dihadapi. Alingot tamuinang namora, na pogus, na lea, na jorbut pe, manang na dia pe, boy doy maluay, holan ala ni asini rohani di bata. Atong, malua doaw? Usuko mahoinang, malua do hoinang? Mailah mo madoko ni, malua do ho tusurgo do hamuinang? Jam 3 mo tusurgo. Malu adoh, naigijang majo. Kamu lepas bisa masuk surga, yakin? Esok naganggu doa musudi, waduh. Kamu yakin masuk surga? Merga doa apa? Nabaju botar kotak-kotak. Yakin doa masuk surga? Merga apa kamu? 5 juta. Bah, 5 juta musedo. Keselamatan itu ada. Dan kita harus yakin. Apapun seberat apapun persoalanmu, kamu katakan yakin kamu akan selamat. Jangan terlampau berat bebanmu. Memikirkan perjalanan hidupmu. Masa depanmu sudah ditentukan Tuhan ini. Ayo dong ditutur di bata masa depan. Sonari suku-suku na behado hita. Manggotapi. Pamangat tahun. Asa totong. Nian unang makatahon akan na jorbut. Yaki jala porseado hita di pitori di batado. Hita nguluton. Kita itu dibenarkan oleh Tuhan. Artinya dalam setiap perbuatan kebaikan yang kamu lakukan kepada orang jangan pernah hitung itu. Molo burju ho, ala nong burju do di batadi ho. Molo burju pe ho inang, ala nong burju do Tuhan itu ho. Molo burju pe hita, ala memang nong burju do Tuhan itu ngoluta. Molo olo hita pasaton adong di hita, ala nong di pasat di batadoi. Wah molo si pasat di batai. Boy ho marsileo. Tapi semua di bagasan nguluton, perdalanan ni nguluton, ikut tau kuhodo di bata, na totong manggonggomi hita di bagasan nguluton. Ala ni do jot si pata, jala saya hudok doi, na murah-murah kita di bagasan pangarimason, holatay da dongatay, dang dinggadok masongoni. Ale selagi kita masih hidup, jalani hidupmu menjadi hidup yang berkualitas. Ido diigili bata. Ido na dihirim siat tonga-tongata. Dada patik. Melau halak Yahudi. Di salahun nasida doi. Ala didok nasida. Hami do nasitong. Kami itu adalah genetika dari Abraham. Hami do siutot Tuhani. Anggo hamu daong. Ido persoalan itu turpuk tahun. Benak olah didok. Hami do na malua. Ala mangulaho patik stop. Dada na mangulaho patik na malua. Alai malua holan alania sini rohani di bata. Ido nagabe penguatan di tonga-tonga niaka na porsea. Alani rohai majo ukap. Rohai majo bulus. Rohai majo tarida. Sona martuhani di.
Borak do si pata boban na tapi kiri di ngoluon. Ale ingok ma. Tuhan sudah mampukan itu, kamu mampu kuat menjalani itu. Molo soolo hita mangain apait. Mayang terus terang tungod jamitan na binggu bare. Molo dang ulo homar sait madele. Ado. Molo solo bamate ma. Seudok kodoi. Tapi selagi kita hidup banyak persoalan. Banyak pergumulan. Alai itak ni gugut tahun. Saya tabay ma akan nama bay nadinggan di tonga-tongata. Ido pola saya hudok doi dakya ulu Yesus pajong joko gereja. Ay hola pajong joko kasih tonga do tu hatai. Dakya pajong jokon panitia pembangunan yang mabeso poi daong anggo Tuhan Yesus dangulon ne. At sugari di bay Yesus gabi adok ketua panitia pembangunan di Turpuk Tai mamarsial langan jolmai. Alai di pajongjong Yesus hasitonga do. Hati gorat do. Hapor siaw do. Ido di pajongjong Yesus. Ala ni ala hati goran di pajongjong Yesus, habonaro di pajongjong, haluao do di pajongjong. Atina boy do honot tango du taon, behado hita ata totong. Marsiu kapar roha asa tarida hita siu Tuhanin. Ido pola di sadatiki mardala di mana marhamaranggi. Jala adong ma di pardalana ni di tonga-tonga ni akahutan marsuara malali dohot atulik. Ibu tuamu do lali? Amang? Ibu tuamu do lali kan? Do lali. Balali namu matong. Kan ido kan? Atulik, ya do ibigi hamu suara ni atulik. Adong do parsamo si Rison, ibo to do suara ni atulik. Buka hamu jual Google mulai, Google atulik inamu. Jadi di sada pardalanan nama marangi sonon, merbeda itu nasida, di do nasida, ay suara nila li do iba, roanggi na daong, atulik do. Lali atulik sena gugu masuara nasida di dalani hudok lali daong atulik sena angginai mulai sadarion buat dalammu dan abakku beho ngahudok lali ngahudok atulik suku-sukunna ada hubungan di pidongon tuhalakon na dua. Ay narak mardala do, alebui masa hagauron. So ni do nakita, narak marumah tangga do, ale selalu adong do paragauron. Nang marhamaranggi pesong ni do, ale behado hita mabatas do mangorom rohat taon. Asa say bulus iba na mangulon, natabuan inang mul say bulus-bulus na martuhanon. Say bulus rohana. Natabua kape molo say bulus-bulus jala tulus-tulus aka mangulahon na dinggan ido nataruli paso-paso atong hamakamang do taminang ado neng idaw ta siya turpuk taon buanglah kemustahilan alipatubu ma pakirimon dinggolum saborak ni bobammu ikodohonommu matu dirim patubu mapakiri mo nabal gasyako. Napaduahon, naing mahitam padalan ng ngulon, tapi kita semakin kuat dalam menjalani hidup ini karena iman kita. Napatuluhon, taulaho may akan adinggan siyan mulai ulaw na met-met. Songoni sa tu ulaw na balga. Muli surpe hamu panitia uluy hamu ma. Molo disurpe hamu manangah hadiah kapardalan ni hamu uluy hamu ma. Molo sa Europe padita manlepon ni hamu urupi hamu uluy hamu ma. Alin yang dohonok kusongonon. Dan persoalan berapa banyak, tapi persoalan hati yang mau memberi. Saliling nang mangulu haporsyota, saya yakin jemaat HKBP Sentosa ini lahu mabangun sopo pehita
do programi laho neng manuortano pe. Bui do honon hera sanggulingo bu di. Mula memang buka do roha. Ala memang tatangnya ako manang panitia pembangunan tahun. Kan? Mulubui di tuor musi dulu kan? Alay bui do honot ta. Apa ta sobila do panitia inna mudora kan? Ay sa dia hepeng inna. Alay yaw mula marhapor siya do hape. Hamu majo amang 3 tahun majongjong garijo di baik kamu. Onong tahun ngajongjongon? Lebih 7 tahun? Ah. Boy jongjong kan? Jala yakin dah hamu pura. Ada kuingani bi garijain namu dorai. Namate rau baru pi jongjong garijain namu. Jadi nang songoni do nang program panitia pembangunan ton. Tadukung mon. Nama nur dulu manang dulu pusik bui doron nasida. Tadukung ma dibagat sa kapor siaon. Amen. Wado songona tabu do neng. Taru las rohata songoni. Batadukung ma panitia ton ido ba. Balambal yaki do kamang. Ala hapor siaw do na makatai. Lambal gado huriat tahun. 10 tahun bisa saja gereja ini 1000 kakak. Dang saya taboto. Tu dia beon. Alani sada mahita karuas ni huriaon. Olak ni tolak ni nabi naemu inang pasahak ma. Asa boy nian pembangunan di huriat tahun. Alaina ma nataigil. Wado sopot tahun asa ture. Wado nian bagason asa ture. Wado dulu kon asa buge beturota. Itu hanya bisa dijawab hanya iman. Amin. Di pasu-pasu mahamuna ngakaruas ni huria. Gajang maumurmu namang. Sudia kapoparamuna dapota tua las ni roha nasihat di mata. Martanya kita. Ali Tuhan Yesus Kristus. Las rohanami Tuhan. Balgado holongmu Tuhami na hinokopmu. Di pitori hodo hami. Jala mangulu manang kaporsyon nami. Molosian roha daging do mamikiri na masa di nguluon. Dang taluk hami manibangi. Ale molo haporsyon nido na mangulu di hami. Jala marsigorgor haporsyon nami. Harudolok pe boydo papidaon. Asiroham Tuhan nang mangigil hami sudiya karuas mo nali Tuhan. Tabaya kalas di roha pasu-pasu. Dohot gogo. Do sinadongan. Akayanak ko na pinasak mo gabi anak ko na bisuk mahili Tuhan. Tabaya kalas di roha molo tungadong akana marsait. Akaruas di huriamon nali Tuhan. Tarlumobi inang sili sa Tuhan na say peak di podoman na dakuboto hami aha na masa sa palaholong roham Tuhan homa na marnida na masay posdo rohanami di holi Tuhan tunggudang do parukilon na masa di tonga-tonga ni keluargai alamar gogo do keluargai mangadupi na masay unang paluas madili ganggu pikiran na alesau ma hobar tulomone roham jala parguguy ng amanah mi sudiak kaya nakon na. So ngayon Tuhan ng hami pe sudiak karuas niyo riyam na akan natumua akan nalansiya piyali Tuhan pagajang umur na jala leon akan semangat ni ngulu di tonga-tonga nasida. Atong pasu-pasu huriamon pasu-pasu ng program ni pembangunan namyon di tonga-tonga ni huriamon asa tulus sami Tuhan boy lam tu mangirbang na tarlumobi akalahan di tonga-tonga ni huriamon asiroham Tuhan tatap hami nadangolon ida jaladodo rohanamyon naguk akaparukilonon pasu-pasu nang akaparhaladompe asa gabi akasitua parhalado na burjon Tuhan lau mamikiri akan ariko taringo tu akapakobasyon asiroham sesa dosa nami marite Kristus Yesus martangnya kan Tuhan amin. Sian las ni rohatama maride mahita tapasa pediata. Jauh madong apa sakit namang apoy roh aku napa diur ondalani mulus di bailakaku
Dang dung di halupa onho sudena holong roha di ho ai sai depo sado tatau apula puna tung sonang do di baen ho na sai toto porseya menua siang dia. Santana sitiruni bina Tuhan Yesus adorang nadi Golgata moderna inaluru sai ponto am Tuhanai itiop do amana sai tiru Tatangnya ko mapiliato, martang yang mahita. Ali di batama namin na di buwan nagijang hodo haroroni saluhut. Silehon-lehon na dinggando na sa uli basa na maulitus. Upasat hami masyan na nilihom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus dilom. Paso-paso may jala ramuti asa uparhasia kami pilihanon. Pati pulon harjamu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti titodim. Asalamu tadahami kudang ni sileon-leon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliati tuho. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon mi tonirani pamataku osadohon doroki rani salut ataku upasahat itu nasa ucatokuro. Alia manamina di banegijang say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajam. Say saut molomoni roham di banotongon sona di banegijang. Lehon matuhame sadarun hangulu siapari. Si sama dosa nami son panisa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Onang habito gitu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ayo dona puna harajaon dohot agogaon rodi hasangapon salirin nilena. Amin. Mulak mahamu di bagasar dame. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan be bata maho. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina tuho. Jala di pasor homa damena tutodim. Amin. Oros madihita, selamat hari Minggu madihita salutna.